Театр ӳнерне юратакансем валли республикӑра паллӑ пулӑм. Шупашкарта пукане театрӗсем пурин те пӗр пек пулмасан та тӗнчери фестиваль иртет. Вӑл октябрӗн 16-мӗшӗчченех пырать. Сусӑр ачасене халалланӑ мероприятие Мари Ялти, Мордва Республикинчи, Казахстанри, Сербири, Украинӑри пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти шкул ачисене Пӑлхартан килнӗ хӑнасем савӑнтарчӗҫ. Пӗтӗм халӑхсен хушшинче иртекен пурин те пӗр пек пулмасан та фестиваль пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Ӑна сусӑр ачасемшӗнех ятарласа йӗркеленӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкулта Пӑлхартан килнӗ артистсем Ҫипрен тунӑ юмах ятлӑ спектакльпе савӑнтарчӗҫ. Ҫак спектакле ирттерекенӗсем Белгарнте килнӗ Илькова театрӗ. Ачасем вӗсене питӗ йышӑнса илчӗҫ, питӗ савӑнса вӗсене ыйтусене хуравлаҫҫӗ. Ачасене те пит килӗшет, пире те пит килӗшет. Ача-пӑча кӑмӑлне ҫӗклеме нумай та кирлӗ мар. Шӑпӑрлансем каланӑ тӑрӑх спектакль питӗ интереслӗ пулса тухрӗ. Катерина артистка темиҫе кун хушшинчех ҫемҫе ҫип-ҫӑмхисенчен тунӑ пуканесене тӗлӗнмелле хитре выляттарма пултарчӗ. Артисткӑн ҫи-пуҫӗ те тӗрлӗ тӗслӗ ҫипрен ҫыхнӑскер. Катерина каланӑ тӑрӑх, куракансем ыйтнипе ҫипрен тунӑ юмах илемлӗ спектакль пулса тухнӑ. Эпир хамӑр шухӑшпа ҫеҫ мар, куракансен идейипе те кӑсӑкланатпӑр, терӗ вӑл. Кунта ачасем пурте пӗр пек зритель пулса, пӗр пек, пӗр ҫын пек пулса пӗр-пӗрне ӑнланса пӑхрӗҫ. Кунта ачасем спектакль пӑхни анчах мар, ку спектакльте ачасем хӑйсем те хутшӑнчӗҫ. Ачасем питӗ пысӑк савӑнса пӑхрӗҫ. Кун пек спектакльсем ачасене нумайрах кирлӗ. Эсир ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмастӑр. Эсир пирӗншӗн пурте пӗр пекех, терӗҫ шӑпӑрлансене вӗрентекенсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.